MDC Ronel Debbarma tai Tipra Mothani spokesperson borom gwnang. Acha, bol available. Cricket tournament. Batting na bowling? Bowling. Je painai, bo bowling kha, je chennai, bo fielding. Tabuk chwng oro friendly match, oro kunu kok banglainai ya, dol kaisa ni bisingo painani chini borok kok ya, phiya ba chwng obo je jaga o chini borok rok drugs jatiyo bai use khlai tongmani, abo chwng nuknani bagwi chwng omo hai. O Khumulwng ground eba Khumpui ground o je chini youth rokno, je jubok rokno o je lama hamya drugs ni yakni kakrwna bagwi chwng oro kaisa samung bwtang eba movement kaisa khaijakha youth rokno, jahate chwng busy khai tongna bagwi, chini youth rokno jate borok lama hamya phaising rogo thangya ni bagwi borokno chwng kaisa busy khai engage khai, amtwi khe chwng sara Tripura no amtwi samung bwtang najakha, joto jaga no chwng amtwi organize khaijaknai. Chwng tabuk chwng Khumulwng je main center o chwng tini charta team organize khaijak o khela mwthwngnai chwng cricket match. Charta team hwnkhe Khumulwng Town Committee YTF, Khumulwng Unit YTF, tei Tipra Motha ni je team, tei YTF Central team. O charta team ni bisingo tini khela organize khaijak oro. Ang mainly jotono ang sanai, jotono discipline babe o khela no jahate kaham kwrwng khe pai rwna twi, tei ang jotono koyo YTF ni je sara Tripura ni joto adong rokno, norok bo o awareness khaidi, drugs ni awareness, jaga jaga thangwi joto jaga amtwi khela rok organize khai ridi, haikheno youth rokno busy khai tondi, bono lama hamya ni yakni kati rina khe chwng kheno youth rokno busy khai ma tongnai, tei khela dula bai jukto khai ma tongnai. Final khe tini da wngnai? Tini no final wngnai, tini no. Salsani khela da? 12 over ni khela wngnai kaisa team. Amtwi kheno ta puila match hwnkhe town committee bai unit, YTF ni unit committee. Salsani khela ta? Salsani khela. Bai. Salsa na? Kokborokni electric media rokno chwng tini oro Khumpui Academy mato chwng oro chini jara je oro khela songchalainani hwnwi chini YTF ni president, chini MDC borom gwnang honorable chini Ronald Debbarma bai kok salaiwi chwng oro setting khailaikha. Boni bagwi chwng oro charta team no tabuksak jora chwng naharkha. Boni bagwi chwng oro uansukha sara Tripura YTF ni kaisa team, tei oro local amchai tongnai Tipra Motha ni kaisa team, tei o local ni kaisa unit hwnwi khajak tongo, tei kaisa town committee hwnwi khajak tongo. Oboni bagwi o charta team no miliwi no chwng tini khela thwnglai tongo. Boni bagwi o khela thwngna thangtani ang obono koinai, chwng oro kebo phano bukhuk hamya basa rok kok ya tei, hamya sitra kok ya tei, jeta chini je referee decision, o referee decision no final decision, aboni sara kunu kunu norok alka kunu protest khai problem khaina bagwi ta tubdi. Oboni bagwi ang koinai tini ni je o khela chengmani hwnkhe chini bishes khai je ni Maharaj ni chini Bubagra ni netritwe jeta chwng drug awareness khaimani, o drugs awareness ni bisingtwino chini program success wngnani, oboni bagwino chwng tini oro jak joma khlai kaisa khela naharlai tongo, jotono hambai. Belai khe hambai tei khakchangma rwo, tamni hwnkhe tini chini youth president, YTF ni chini MDC Ronald, tei chini MDC Ganesh Debbarma, borokni je chaitokmung bai, je bono uansukmani, abo belai khe nangkukmani. Tini nahai holiday, weekend holiday, obo hai khe chwng kwrwng kuthuk khe phaiwi khela thwngna phaimani omo kaisa sudu awareness abo simi boya. Awareness digi aboni se teibo beyond hwnkha khe health is well being. Sakham kaham tongkha khe se nwng joto kusu khlai mano. Aboni bagwino tini o Bubagrani je naharma bai tini o chini sakham kaham tongnani jotono individual tei as a group, as a committee, as a society, as a Tiprasa, abo jotoni no responsibility tongo. Aboni bagwi norok je nai tongnai rok, je thwngnai rok, norok o spirit no narwkdi. Tai jephru nini sakham kaham tongo, aphuru nini thinking bo kaham wngnai, nini uansukma bo kaham wngnai, nwng je kunu samung bwtang tangna bo nwng kaham wngnai. Aboni bagwino health is well being hinwi hwnjago. Aboni bagwino health no chwng first priority ma rwo, borok bill ma khaio. Aboni yagulo se chwng ba baki joto samung khainani chwng khaimano. Aboni bagwi je tini oro player phainairok, tei joto oro phainairok jotono sakham kaham, aboni bagwino tini o khela thwngna phaimano. Aboni bagwino tini kobogo tei jotono no chini khela thwngmani kaisa, abo kaisa recreation, abo kaisa chini relaxation, abo kaisa nini body no nwng relax khai nwng happiness rwmani. Hwnkhe a happiness mama through twi no nini health bo kaham wngo. Aboni bagwino kobogo tini ni message je borok chamung haimano chawi sori haima khlai tongo, sak sakno khoti khai tongo. Norok thani bo message, norok abono pogwi thani, abono yakar rwdi, tai tini ni hai salo norok swmai tangdi, je ani sakno ang well being khai ang tisanai hinwi norok promise khaidi. Tai joto samung sinano norok yakar rwbaidi. Aboni bagwino tini oro khela match is a first initiative o Khumulwng ni headquarter o, je obo hai kheno teibo kwbangma bedek buphrango wngwi thangwi kaham khe thwnglaidi, tei norok chaitokdi, jotono no tugwi nakhe tongmani. Obo kaisa sudu khela thwngwi sori kaham tongkha abo simi ya. Ta kaisa wngkha bo bonding, abo hamjak laimani bisingo teibo abo chini bario. Bondingness, belongingness, abo teibo bario. Aboni bagwino tini o khela norok kaham khe thwngdi, discipline babe khai je referee decision nao abono final wngnai, abono nwng norok respect ma rwnai. Aro judi no kebo hoi thai rok phano hwnkha kiba against thangkha, please committee decision nanai, hwnkhe norok disqualify wng thanai. Let us respect discipline tai chini referee rokno. Aswk sawino tini no khela kaham khe chengna wngthok. Belai khe hambai. Omo khe biyang. Youth to sara Tripura je phai manjak phai manai borok no oro tini tongo. Tai even Tipra Mothani je phai manjak phainai local borok oro tongo. Tai unit ni tongo. Abo dal bida borok tongo. Hai phano je baksa uko Sabrum, baksa Dalai ni oro gai bo 2-3 din swkang phai tongjak, borok tini oro khopjak. Kaisa friendly match wngnai jo, charta team tongo total. Norok khna khna da Anthony bukhuk charta team no congratulation. Tei je je sabaimani joto rules regulation je sabai khe chini dara, amtwi hai kheno khela thwngnani wngthung, ar je nai tongnai rok je Tripura hasteni joto lukurokno omono koinai je chini youth rok hai khe sikla rok je lama koroi tongbaimani khela dulani bisingtwino chwng borokno lama kahamno twi manani hinwi ang asa khai. Joto lukurokno sudu oro Khumulwng simiya, joto amchaino omo hai khe waisa wuisu chwng once in a week waisa wuisu chwng thwngna nango. Omo hai khe chwng chini bwsakbo kaham tongo, mentally, physically joto fit tongnani bagwi chwng o thwngthairokno chwng lam rinani nango, yapri sina nango. Hambai. Tini Mandaio bo choli tongo, omo hai mane Tipra Motha bai hai phano khela kwbangma jaga o choli tongo. Tipra Motha bai se onyo jaga rogo choli da? Onyo jaga o le choliya, abo cholinai bwswk salo tini omo tinini o match ni bisingtwino chwng joto block o chwng joto district o chwng omo hai khe thwngwi hinwi chwng uansugwi salaijak joto chini president tongo youth ni borok bai chwng hai khe salaina. All the best. Chini Anthony sir. Bowling narblasa. Bowler khlaimani, first medium ball, right hand. Khitarwi tongo ayang, buimaliya, miss wng thangkha. Belai bowler kaham. Tabuk ya khe tongwi mano. Cricket ball no football khe kotor nugo. Thwngwi practice kwrwi rok hwnkhe haching hai. Naimanai se Khumulwng. YTF. Wngya kho.